Bueno, usted dice que apuesta el componente suyo, yo voy al mío. Componente es el mío. ¿Cuál es su componente? Componente chimbala. Chimbala. Ese yo apuesto El ahí. gallo mío. El No, no, gallo no. mío es mejor. Ese gallo suyo, vea cómo está roncando ahí. Póngame la vaina. ¿Qué es lo que está haciendo? Vea. Bueno, va a comer todo con salami, El componente mío no hace eso. El componente mío se baña en piscina fría a las 4 de la mañana, coño. Que hasta usted se mandó. Yo no creo que ese se meta en una piscina fría. Esa Bueno, botaba humo, Esa botaba humo, yo le dije a usted, todo mi cuarto voy al componente y cojo prestado, comandante, yo. Pero mira, no, así no, vea. Así no, comandante.